Алыхь закъуэм хуэпэж, нэхъыжьхэ, си къуэшхэ, сызэхэзыххэ, кӏэщӏ дыдэуэ Алыхь закъуэм къытхуригъэха аятитӏ и ӏыхьэ, Бегъымбар лъапӏэм жиӏауэ зы псалъэ дигу къэзгъэкӏыжмэ си гуапэт, Алыхьым и нэфӏи щэлэуати сэлами зылъэӏэсам. Дэ куэдрэ дыщыпсалъэм и деж жыдоӏэ, Сэ мыр си хьэлэлщ, сэ мыр си хьэрэмщ, сэ мыпхуэдэу диным соплъ, сэ мыр къызгурыӏуа, сэ мыпхуэдиз седжа, сэ сымыр, сэ сымыра, сэ сымора. Апхуэдэу щыжыпӏэм и деж уэ егупсысыж, ар зи хьэлыр, ар зи щэныр фӏэщхъуныгъэ зиӏэ муслъымэн пэжра, хьэмэрэ нэгъуэщӏ цӏыху? Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм Къурӏэн лъапӏэм къримыгъэхар дэ къытхуэгупсысынукъымэ. Алыхь закъуэм къригъэхар Къурӏэн лъапӏэм къыщыкӏуар, ар унафэуэ, абы хэбдзын щымыӏэуэ диӏэщ, абы дыщӏыгъууи Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэлами зылъэӏэса и бегъымбар лъапӏэм и щӏэин дахэр, и суннэтри абы къыдокӏуэ. Иджы уэ упщӏэ къуата нэужькӏэ, хыумыщӏыкӏыуэ уи дин, хыумыщӏыкӏыуэ уэ щӏэныгъэ узыхуейр щыжыпӏэм и деж, къэбгупсысу ущыпсалъэм и деж уи гугъэщ уэ хуитыныгъэ уиӏэуэ. Хуитыныгъэр щӏэныгъэщ. Щӏэныгъэ уимыӏэмэ, уэ ущхьэхуиткъымэ, уэ унэӏут къыбжаӏэр бгъэзащӏэра. Ауэ уэ щӏэныгъэ ущиӏэм и деж уэ ущхьэхуитщ. Диныр хуитыныгъэщ, диныр щӏэныгъэщ. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм жеӏэ мыпхуэдэ упщӏэ, къыщӏоупщӏэ Аль-Ан'ам сурэм щэрэ плӏыщӏрэ еплӏанэ аятым и деж цӏыхубэм хуэгъэзауэ къыхуигъэзащ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм упщӏэ дахэ псоми. Жеӏэ, Хэт мы аят дахэм и тэфсирым и мыхьэнэр жытӏэу щытмэ, хэт нэхъ ӏей, нэхъ мызахуэ, Алыхь закъуэм пцӏы тезылъхьэуэ, щӏэныгъэ имыӏэуэ, пцӏы тезылъхьэуэ, щӏэныгъэ имыӏэуэ, адрей цӏыхухэр игъэгъуэщэну епсалъэр. Алыхь закъуэм гъуэгу ириткъымэ, гъуэгу захуэм тригъэувэкъымэ, лей зезыхьэхэр. Алыхь закъуэм дигу къегъэкӏыж, уэ цӏыхур гъуэгу тебгъэувэну иужь иту щытмэ, уэ ахэм чэнджэщ ептыну ухуейуэ щытмэ, шэч хэмылъыуэ, щӏэныгъэ уиӏэн хуейщ. Щӏэныгъэ уимыӏэу ар щыбгъэзащӏэм и деж, уэ уи щхьэм къипхамрэ уэ къыбгурыӏуамрэ щыжыпӏэм и деж Алыхь закъуэр къоупщӏ, уэ нэхърэ хэт нэхъ ӏей, уэ нэхърэ хэт нэхъ мызахуэ, уэ нэхърэ нэхъ жыхьэнэмэ мафӏэм нэхъ исыны хэт, жыхуиӏэ псалъэуэ къоупщӏ. Жеӏэ, щӏэныгъэншэуэ. Щӏэныгъэ зиӏэр си пщэдыкъым дэсу къызохьэкӏ, акъыл зиӏэр си пщэдыкъым дэсу къызохьэкӏ. Щӏэныгъэр нурщ, нэхущ. Апхуэдэу жиӏэу щытащ дедэжьым. Ауэ дэ нобэ ди щӏэныгъэр псори зыхуэкӏуэжыр сэ сигу къэкӏамрэ си гум пыкӏамрэ. Сигу къэкӏари си гум пыкӏари ар щай и уасэкъым. Алыхь закъуэм и унафэр дымыгъэзащӏэу щытмэ. Алыхь закъуэм къыбжиӏа, уэ щӏэныгъэ уимыӏэуэ нэгъуэщӏ цӏыхухэр бгъэгъуэщэн къудейуращ, гъуэгу захуэ тебгъэувэнуракъымэ. Щӏэныгъэ уимыӏэмэ, уи жьэ гъэбэяуи, жаӏэм едаӏуи, зэгъащӏэ щӏэныгъэ. Зэгъащӏэ щӏэныгъэ. Зэбгъащӏэ щӏэныгъэри гъэзащӏэ нэгъэсауэ, егъэкӏуауэ. Абы ищӏыӏужкӏи Алыхь закъуэм и унафэхэм ящыщщ, дэ дэтхэнэ зыми дощӏэ, хьэсэпылыр дымышхыну. Алыхьым и цӏэкӏэ фӏамыгъэжа дэ тшхы хъун ӏэщыр, былымыр, джэдыр тшхы зэрымыхъуныр Алыхь закъуэм къыджиӏащ. Абы ищӏыӏужкӏи нэгъуэщӏ хьэрэмхэми къытепсэлъыхьащ Къурӏэн лъапӏэм. Лъыри абы ищӏыӏужкӏэ кхъуэри тшхы зэрымыхъуныр. Ахэр зыпкърыхауэ Алыхь закъуэм Къурӏэным къыжиӏэри, абы иужькӏэ къэкӏуа Алыхьым гуэдзэ хуэзыщӏ, Алыхьыр зи фӏэщ мыхъу зы гуп, жаӏэн щӏадза, мыр хьэлэлщ, мор хьэрэмщ, мыр хьэрэм ныкъуэщ, мыр хьэлэл пэжщ, жаӏэу къыщыувым щыгъуэ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм абыхэм жэуап яритыжа Алыхьыр зи фӏэщ мыхъухэм. Яжриӏа быдэуэ, ари Ан-Нэхьл сурэм щэрэ епщыкӏуханэ аятым и деж къыщокӏуэ, хуэгъэзауэ апхуэдэ цӏыхухэм. Абы и тэфсирым и мыхьэнэм, и купщӏэм дыхэплъэмэ жеӏэ, Фэ фигу къэкӏар пцӏыр Алыхьым тефлъхьэуэ фи фӏэфӏыр хужывмыӏэ Алыхьым, мыр хьэлэлщ, мыр хьэрэмщ жыфӏэуэ. Алыхь закъуэм пцӏы тезылъхьэхэр, Алыхь закъуэм жимыӏа жызыӏэхэр дунеягъэкӏи ахърэткӏи ехъулӏэнукъым, жиӏащ. Фимыгугъэ Алыхь закъуэм имыщӏэуэ дэ дызиӏысыр. Фимыгугъэ дэ дяпэкӏэ цӏыху щымыӏауэ апхуэдэу джэгуну. Апхуэдэ джэгуакӏуэхэм яхуэгъэза псалъэщ мыри, дысакъын хуейщ дэтхэнэ зыри. Бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏи щэлэуати сэлами зылъэӏэсам къыжиӏа псалъэ дахэхэм ящыщщ, Чэнджэщ зытыр упщӏэхьыжщ. Уэ чэнджэщ птынумэ динкӏэ, уэ чэнджэщ птынумэ дунейкӏэ, уи чэнджэщым теухуауэ уэ жэуап пхьыжынущ. Уэ абы кърикӏуэмрэ къыдэкӏуэмрэ зэикӏ пэжыжьэ ухъуфынукъымэ. Итӏани жиӏащ Бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам, хэти щӏэныгъэ имыӏэуэ диным теухуауэ мыр хъунщ, мыхъунщ жиӏэу жиӏэу щытмэ, жиӏа псалъэм и гуэныхьыр къытохуэж абы. Ауэдэуи жиӏащ, хэти пэжыр ищӏэуэ мыхъумыщӏагъэр е щыуагъэр адрей и къуэшым къеупщӏам иригъащӏэу щытмэ, ахуэдэ цӏыхур пцӏыупсщ, ахуэдэ цӏыхур хашэщ, ахуэдэ цӏыхур хъаинщ. Аращи, дэтхэнэ зы цӏыхуми къыгурыӏуэн хуейщ, умуслъымэнмэ, уэ Алыхьыр уи фӏэщ хъууэ щытмэ, и унафэр зэбгъащӏэу бгъэзэщӏэныр къалэнщ, уигу къэкӏар уи жып къибгъэнэжыну Алыхь и унафэщ, диным и лъабжьэщи, дэтхэнэ зыми зэикӏ ар щыгъупщэ хъунукъымэ. Нэхъыбэ зэбгъэщӏэнумэ, диным и псынэр, дэ ди фӏэщхъуныгъэм и псынэр къызыхэкӏыр Къурӏэнрэ Бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатрэ сэламри зылъэӏэсам и суннэтымрэщи, зэдгъэщӏэн хуейуэ щытщи, а къалэныр дэтхэнэ зыми дывгъэгъэзащӏэ. Диныр гъэзэщӏапхъэщ. Дэтхэнэ зэхэзыхами игъэзэщӏэну и къалэнщи, зыщывмыгъэгъупщэ.